meie alustame oma veebiseminariga. Tere tulemast siis demokraatia teemalisele veebiseminarile. Mina olen Laura Vetik, Edwiningu koordinaator Eestis ja siit chati osas te näetegi sellist nimetust nagu EENSS ja mida see tähendab on siis Estonian National Support Service ehk siis Edwiningu kasutajatugi Eestis ja see olengi siis mina. Nii et kui siin vastab teile EENSS, siis see olen mina. Minuga koos täna peaesinejana on meil Madli-Maria Laulainen, kes siis räägib lähemalt sellest, kuidas tema koolis demokraatiast räägib ja millised toredaid projekte saab teha. Aga sissejuhatuseks räägin paar sõna mina, et miks selline teema, miks me sellest praegu räägime, ja miks see vajalik on? Ja olgu siis öeldud ära, et kes täna esimest korda Edwininguga kokku puutub, siis leiate siit chatist eespoolt väikese tutvustava video Edwiningu kohta, nii et saate siis ise pärast natukene uurida lähemalt, mida see Edwining tähendab. Et täna me Edwiningust kui sellisest lähemalt ei räägime, keskendume just nimelt demokraatia teemale. Nõndaks. Aga hakkame siis pihta. 2019 tähistame me Edwiningus demokraatliku osaluse aastat. Et igal aastal valime me siis välja mingisuguse teema, millele fookus on suunatud. Ja sellel aastal siis on just nimelt demokraatlik osalus see teema. Ja kontekst on selline, et 2019 on valimiste aasta üle kogu Euroopa, ehk et toimuvad Euroopa parlamendi valimised, lisaks 26 erinevas riigis, kas siis kohalikud parlamendi või presidendi valimised. Ja noh, nagu ka Eestis, siis ka meie naabritel. Nii et tegelikult väga paras hetk rääkida sellisest teemast ja tuua see siis ka kooli konteksti. Tegelikult Edwiningus on see demokraatia teema moel või teisel olnud juba päris mitmel aastal selline fookusteema ja demokraatia siis kõige laiemas mõttes, kaasamine, tolerantsus, kultuuride erinevused, kõik see kokku. Et 2016 oli siis digitaalse kodakondsuse aasta, 2017 kaasamise aasta ja 2018 kultuuripärandi aasta. Ja tegelikult need Edwiningu projektid laiemalt aitavadki arendada just nimelt demokraatlikuks kultuuriks vajalike oskusi. Näiteks meeskonnatöö, suhtlemisoskus, erinevate kultuuride mõistmine, erinevate keele oskused, kindlasti kriitiline mõtlemine, analüüsioskus, konfliktide lähendamise oskused, kõigele sellele püüab iga Edwiningu projekt omal moel siis kaasa aidata. Aga kuidas nüüd siis konkreetsemalt seda demokraatlikku osalust kui sellist projektides käsitleda? Sellest räägib siis lähemalt meile Madli-Maria Laulainen. Et ma nüüd palukski, et Madli lülitaks oma kaamera ja mikrofoni sisse. Tere, Madli! Et ma siin kohal annangi sõna Madli-Mariale ja kui teil tekib küsimusi, siis te saate iga hetk siia chatti siia alla paremasse nurka oma küsimuse kribada. Mina katsun jälgida teie küsimusi kommentaare ja võib-olla siis vahepeal segan Madli-Maria tekstile vahele ka. Aga et julgelt siis andke märku, kui teil on mingeid küsimusi, mingisuguseid mõtteid, et see koht on täna just nimelt selleks, et te saaksite siis natuke nõu ja ideid, kuidas seda teemat enda kooli viia. Nii, aga Madli-Maria, eeter on sinu. Tänan väga ja tere õhtust ka minu poolt. Mul on hea meel, et selline väike vestlusvõimalus siin meil avaneb ja tegelikult ka see, et õhtul on tulnud siia 10 inimest kuulama ja mõtlema kaasa. Et ma panin ka siin valmis mõned sellised slaidid, mis on natukene selliseks
tugipunktiks ja enne kõike, mis ma siis proovin teha, ongi see, et anda no, mõned sellised ideed, millest siis on võimalik neid selliseid projekte alustada või tegema hakata. Nüüd see sama esimene pilt siin, mis tegelikult oli kaasas selle meie kuulutusega, et see tegelikult oli selline vahva pilt selles mõttes, et üks mees klassi ees näitab, et mis on demokraatia, et tegelikult just kui demokraatia ongi kõike muud kui see pilt siin, et praegu siin noh, lihtsalt nimetusena see teema, aga tegelikult kui mõelda klassiruumi peale ja kui noh, meist kuulajatena on enamus ilmselt siin õpetajad, et siis tegelikult demokraatia algabki ju peale klassiruumist endast ja see on see võimalus, kus lapsed saavad kaasa rääkida, kaasa mõelda ja kus tegelikult meie õpetajatena saame oma lastele anda no, nende häälele selle nagu mõju. Nii et võibolla siis üldse, et miks seda teemat käsitleda, et loomulikult demokraatia on väga olulisel kohal ka meie õppekavas ja tõenäoliselt kõik õpetajad sellega ka läbiva teemana tegelevad, kas rohkem või vähem olenevalt sellest ainest, mida nad õpetavad. Aga tegelikult noh, laias laastus on ju demokraatia selline ühine mõtlemine ja tegutsemine, et nüüd miks eedvinningus, noh, et ühtepidi tõesti, et on praegu Euroopa Liidu parlamendi valimised ja see noh, on teema, mis puudutab oluliselt kogu Euroopa Liidu liikmeskonda, et siis need koostööprojektid, mis toimivad õpilaste vahel ja tihti peale õpilaste vahel, kes tegelikult on ju nooremad ja mitte veel valimisealised, et siis noh, seda laadi koostöö nendes teemades, ma usun, annab hästi palju avaramat vaadet ja kasvatab just nimelt sellist kriitilist mõtlemist ja sallivust ja tegelikult nagu võimaldab näha siis noh, mingid teemad teise vaatenurgalt, et mida võibolla noh, oma kodus ühtepidi nähes on raske saavutada. Ja tegelikult mina tõesti olen ka eedvinningu projekte teinud juba väga ammu ja olin küll vahepeal, ma pean ütlema, oluliselt aktiivsem kui võibolla praegu hetkel, aga minu meelest nende eedvinningu projektide kõige suurem väärtus on tegelikult siis just selline nagu noh, riikide ülene koostöö, aga tegelikult kui eedvinningusse lisandus võimalus teha koostööd ka Eesti koolide vahel, siis just nimelt see demokraatia tegelikult on isegi väga hea teema, sest et kui noh, võtta siin ka Eesti piirkonna erinevad koolid, mina ise olen Saaremaalt Kuressaare gümnaasiumist, siis tegelikult on väga põnev teha koostööd nende koolidega, kes jäävad meist kaugemale noh, ja miks mitte just näiteks Ida-Eesti koolid, et kus siis me saamegi viia näiteks kokku Eesti noored ja venekeelt kõnelevad noored ja noh, ma usun, et see on nagu see teema, mille kohta on hästi palju selliseid noh, eelarvamusi või selliseid müütega üleval. Et see on hea võimalus noortel omavahel saada kokku ja tegelikult rääkidagi need teemad omavahel selgeks, et mulle tundub see selline hea võimalus. Aga noh, loomulikult ka koostöö Euroopa koolide vahel, sest tegelikult noh, tundub, et see on ju see, mis lapsi paelub ja mis teeb nende jaoks õppimise põnevaks, kui nad tegelikult saavad sirutada oma käed klassiruumist väljapoole ja hästi palju väljapoole, selles mõttes hästi kaugele, et nad kuulevad siis oma vanust noorte mõtteid kuskil Lõuna-Euroopas või noh, on ju, endast siis kaugemal, et see kindlasti annab hästi palju sellist laiemat mõtlemist juurde. Aga nüüd ma siis võibolla lühidalt räägingi, et kui mina nüüd õpetajana peaksin alustama koostööd sellisel demokraatia teemal, et mis ma siis siin olen mõelnud, et millised projekte võiks teha. Et no kõigepealt jah, et kuidas seda nagu suunata, et üldiselt ma arvangi, et kuna demokraatia teemana tähendab siis seda, et õpilane ise võiks olla see, kes neid nagu mõtteid kannab ja lahendusi pakkuvad, et siis õpetaja roll pigem võikski olla selline
suunav, õpetaja tagab võimaluse, õpetaja tagab selle siis keskkonna, selle kasutamise, vajadusel siis instrueerib noori, aga tegelikult õpilastel võiks jääda noh, nende teemade puhul ja tegelikult ka teistes ju projektides on see tavapärane, et õpilased ise haaravad selle initsiatiivi ja noored on need, kes otsivad lahendusi, et võibolla õpetaja saab siis nagu abistada nende probleemide sõnastamisel, millel õpilased tahavad vastuseid otsida, aga õpilased võiks olla need, kes neid lahendusi siis otsivad. Ja nüüd järgnevalt on mul siin siis kahel slaidil pandud kirja natuke neid teid. Ja võibolla siis ma noh, kõiki neid veidi ka avan või mõtisklen siin, et mis siis on need tagamaad või mida ma mõtlen nende teemadel, et siis kui hiljem võibolla vaatate ka üle ja viskate pilgu peale, et siis tuleb see paremini meelde. Noh, üks võibolla kõige esmane asi, mille peale ma oskasin mõelda, et kui me räägime siis demokraatiast, siis hakkas pähe kohe koolidemokraatia. Et üldiselt ju on ka koolid demokraatlikud organisatsioonid, et kus siis kõlada saaks nii õpetajate, noh, koolitöötajate, aga kindlasti ka õpilaste roll. Et tegelikult väga paljuski ju Eesti koolid toetavad seda mõtet, et õpilased ise teeksid oma õpikeskkonna paremaks, et üritused, mis seal toimuvad, on neid kõnetavad ja nii edasi. Ja noh, Eesti koolides on üldiselt tuntud selline siis nagu õpilasesinduse roll ja ma mõtlesingi, et üks võimalus projekti luua võiks olla näiteks siis selline koolidemokraatia võrdlus, et kuidas erinevates koolides toimib õpilasesindus, millised on nende õigused ja võimalused, et kui suur on nende võibolla sõnaõigus, siis kaasa mõelda, kaasa öelda asju, korraldada asju, et võibolla see oleks üks sükke huvitav võimalus ja miks mitte selle projekti taga võikski seista õpilasesindused ise ja tegelikult nad saaksid siis aimu ja kombata ja tõenäoliselt ma usun, et nad saavad teine teiselt siis läbi selle väga häid ideid, mida ka oma koolis võiks ellu viia. Et see oli nagu selline esimene mõte, et mis pähe hakkas. Ja siis teine, mis on noh, üsna seotud sellega, on demokraatia klassiruumis. Et mis moodi toimib erinevates riikides demokraatia klassiruumis, et kuidas luuakse need ühised reeglid, mille järgi toimetatakse ja kui palju need ühiseid reegleid on, et noh, ütleme, et kui on selline aine keskne õpetus, nagu meil on tihti peale kõrgemates klassides juba, et siis on ju lastel tegelikult see taust see, et nendel on väga palju erinevaid õpetajaid ja see võib tähendada, et nendel on palju erinevaid reegleid, aga võibolla on see ka mingil, noh, mingil muul viisil lahendatud, et võibolla siis nagu selline omavaheline võrdlus, et kuidas toimib demokraatia klassiruumis, et kas ka klassis on valitud mingid kindlad ametid, kuidas need valitakse, et kas see tuleb mingi hääletuse teel või noh, tõenäoliselt mõnikord võibolla on nii, et õpetaja ütleb, õpetaja määrab, aga ka see võiks olla üks selline noh, üks selline teema, mida saaks uurida ja mida võrrelda. Ja samamoodi siis selle pinnalt võibolla üles ehitada siis mingid sellised ideaalsemad variandid või et võrreldes sellega, kuidas meil praegu on, et kas saaks teha midagi paremini ja neid jagatud ideid siis rakendada sinna. Nüüd järgmine, valimised riigiti. Noh, siin nüüd ei ole veel otseselt mõeldud Euroopa Liidu valimisi, kui ka see mõte tuleb siin varsti, aga üleüldse, et tegelikult noh, näiteks mina ajaloo ja ühiskonnaõpetuse õpetajana ju väga palju puutun kokku sellega, et enne kõike me räägime ühiskonnast ja räägime seda, noh, et mis moodi seda valitsetakse ja kes need on, kes valitsevad ja kuidas neid valitakse. Ehk et võibolla õpilastel on huvitav teada samal ajal, kui nad siis noh, õppivad või süvendavad teadmisi sellest, et mis moodi meie riigis demokraatlikud valimised toimuvad, keda valitakse, millal valitakse, kui pikaks ajaks, et siis nagu vaadata seda võrdluses, et kuidas on teistes riikides see süsteem üles ehitatud, et hästi mitmed teemad ongi sellise nagu võrdluse põhised ja noh, siin saavad siis erinevad riigid teha sellise nagu
tutvustuse, võib-olla miks mitte sellise video formaadis tutvustuse ja selle pinnalt siis nagu uurida, et mis moodi näiteks erinevates Euroopa riikides see taust toimib. Ja tegelikult noh ka, et nüüd kas on presidentaalne vabariik või parlamentaarne, et siit edasi siis ongi see järgmine rida siin ka, et millised need riigivormid on, et seda saab siduda siis omakorda, et oleneb, kui pikad need projektid on üldiselt, mina olen kogenud seda, et projekt võiks olla pigem selline lühike ja lööv, et õpilase jaoks ei jää see väga pikaks ajaks kestma ja venima, sest siis nagu jõuab juba selle fookus ära kaotada. Noh, samas loomulikult pikkadel projektidel on ka omad väärtused kindlasti, et siis kui on nagu mitmeetapiline see uurimine. Aga et siin need võib-olla näitada on jah sellised pigem lühemaajalised projektid, mis annab siis mingi sellise kiire teadmise, kiire võrdluse, et selle asemel, et uurida neid asju võib-olla kuskilt keerulisemal moel erinevate riigilehtede veebiavarustest, et siis seda saavad tutvustada nendele samaajalised noored teistest riikidest ise. Siis siit edasi, mis on ka seotud nüüd selliste nagu valimisteemade võrdlusega, on siis Euroopa Parlamendi enda valimiste taust ja temaatika, et Euroopa Liidu liikmesriikidel on ju parlamentides erineva suurusega esindus. Ja võib-olla ka see on noh, meie siin võrdlemisi sellise väikse esinduse juures, kui mõelda Prantsusmaa või Saksamaa esinduse peale, et siis see kindlasti on õpilastele tõenäoliselt ka üllatav, noh, nii meie omadele kui tõenäoliselt ka nendele, kellel on siis võrdlemisi suur esindus Euroopa Liidu parlamendis, mõelda, et mõnel on tõesti ainult siin käputäis neid esindajaid. Ja tegelikult siis ka, et võib-olla läbi selle siis mõtestada lahti, et kui on selge, et kui suured siis need erinevad esindused riigiti on, et miks see nii on ja noh just, et selle rahva arvu ja tegelikult siin saab juurde võtta juba sellised geograafilised teadmised ja kõik muu, et siduda nagu üsna mitu ainet oma vahel. Et võib-olla siis jah, nagu selline Euroopa Liidu parlamendi fookuses, kuna need noh, valimised on ka võib-olla üks selline oluline põhjus, miks see teema on rohkem esile tõstetud. Nii et noh, võib-olla jah, et kui nüüd rääkida sellistest valimissüsteemide tutvustavatest projektidest ja võrdlusest, et siis need on nagu need sellised rõhuasetused, mida saaks sinna käiku panna. Noh, siis laiemas mõttes ma mõtlesin, et ka selline ühiskondade võrdlus, et mis on noorte arvates üleüldse nende ühiskondades sellised murekohad ja mis teemad on aktuaalselt üleval, millest räägitakse, millest mõeldakse, et mina ise näiteks olen teinud siin varasemalt selliseid fotovaatluse projekte. Ja plaaningi teha ka selle aastal just oma kuuendate klassidega, kes mul praegu ühiskonna õpetuses on. Ja seal on siis õpilase ülesanne haarata fotodele mingid sellised ühiskonna murekohad või see, noh just mis nende arvates on hästi, et milline on siis nagu see ühiskond, mis on meie enda ümber ja mis meid kõnetab, et milliseid puudusi ja milliseid positiivsed külgi noored selles näevad. Nüüd siin ma näen, viimasel kohal on meil ka kohalike omavalitsuste, et see tegelikult läheb nende eelmistega veidi nagu ühte patta, et kohalikud omavalitsused ja nende positsioon, et samamoodi on, noh, võib-olla eriti just Saaremaal elades on huvitav neid asju võrrelda, et kuidas näiteks riigi sellised regionaalpoliitilised sammud mõjutavad siis õpilaste või koolide heaolu, et ma olen vahel isegi proovinud otsida Edwinningu siis sellest võrgustikust, kus tegelikult millega on ju liitunud tohutult suur hulk koole üle Euroopa, otsidagi välja selliseid sarnaseid kogukondi, et noh, Saaremaa kontekstis ma saaks otsida teisi saarlasi üle Euroopa, ma saaksin vaadata siis mingid selliseid piirkondi, mis on regionaalses mõttes keskusest kaugemal ja võrrelda siis neid aspekte, et kuidas mängib rolli
siis selline riigi juhtimine nendes kontekstides ja kas näiteks sellel regionaalsel piirkonnal on samuti piisav sõnaõigus, et oma heaolu eest seista. Et noh, Kuressaare näitel võib-olla ka siin, et meie õpilastel ei pruugi olla nii head võimalused külastada näiteks mandri muuseume, kui on siis mandril või näiteks Tallinnas või Tartus elavatel õpilastel. Ja siin on ka, et kas siis õpilased või siis ka õpetajad oskavad oma häält maksma panna ja otsida siis võimalike toetajaid nendele sõitudele, mida teha ja nii edasi. Et, aga samamoodi, et mis moodi see riigiti on määratud. Et noh, me teame Skandinaavias pannakse regionaalsele arengule hästi suurt rõhku ja paigutatakse siis ümber töökohti sellisest noh, vähem asustatud piirkondades, et seal siis nagu elu just aktiviseerida. Et võib-olla see on ka üks selline huvitav seik, mida saaks uurida. Liigun nüüd siit edasi. Ja siis siin veel natuke võib-olla teist laadi mõneti mõtteid. Aga nüüd mõtlesin ka selle peale, et kui ma oleks ise õpilane ja tahaksin noh, kogu selle siis demokraatia ja valimiste kontekstis, mis siis Euroopat selle aastal väga puudutab, midagi sellist põnevat teha. Siis ma mõtlesin, et võib-olla huvitav ja põnev oleks välja mõelda selline virtuaalne valimiskampaania, et kus õpilased saavadki enda ülesandeks luua üks selline kampaania, kus nad siis peavadki välja käima kogu selle info, mis tegelikult valimiskampaaniatega kaasas käib, et mis me oleme ja miks me tahame ühiskonda muuta ja miks me peaksime võitma ja nii edasi, et võib-olla see noh, on üks selline õpilaste jaoks põnev ja kõnetav ülesanne, et ise panna kaardid lauale ja mõeldagi siis, et mis on tegelikult need teemad, mida peaks muutma, et see suunab neid samamoodi kriitiliselt mõtlema, et nad peavad siis natuke vaagima, mis on ühiskonnas need alukohad ja kuidas nendele pakkuma lahendusi, nii et see tegelikult haarab endas üsna mitmeid erinevaid oskusi. Ja nüüd selle sama mõttega seoses tuli mul tegelikult üks teine mõte, et projekti raames, noh, kas selle sama või mõne muu projekti raames võiks õpilased tuua välja oma riigi valimiskampaaniate sellised edetabelid. Noh, miks mitte näiteks viis kõige paremat valimisreklaami õpilaste arvates. Noh, siin muidugi nüüd tuleb mõelda, et päris pisikestele võib-olla see ei sobi, et pigem see ongi siin põhikooli lõpuklassid ja gümnaasium, kes tegelikult juba neid valimiskampaaniaid ka jälgib ja on juba ka selle sihtgrupiks. Aga noh, tegelikult me teame, et poliitika ja valimised on üks selline noh, teema, kuhu tegelikult pannakse ju sisse tohutult palju reklaamirahasid. Et, ja noh, võib-olla samamoodi, et me saame siin, meil on ju ka värskelt riigikogu valimised olnud, et me saame isegi analüüsida, et kui võrd edukad kellegi reklaamkampaaniad olid ja võib-olla milliseid vigu nendest tehti ja nii edasi. Aga ma usun, et kindlasti on huvitav vaadata, et millised on nende erinevate riikide sellised lähenemised just nagu reklaami mõttes ka. Ja reklaam on jällegi ka selles mõttes väga hea teema, et see annab väga häid analüüsi võimalusi. Et just selline allika kriitilisus ja kriitiline mõtlemine, et kuidas tõlgendada, kuidas näha kaugemale, et see tundub üks selline põnev, et ma arvan, et võib-olla isegi ma ise proovin midagi sellist just ka projektina ellu kutsuda. Siis, kus õpilased saaksid ise ka rohkem kaasa lüüa, noh, see virtuaalne valimiskampaania on tegelikult ka selline, aga mis ma siis mõtlesin ka, et üks selline, noh, võiks luua siis selliseid üleskutseid kaasa mõtlema, kuulama, mõistma, tolereerima, et sellised video üleskutsed, et miks mitte luua projektina selline videokonkurs, kus siis
õpilased proovivad mõelda demokraatlikele väärtustele ja nende väärtuste osas siis luua selliseid üleskutseid, mis panekski kaasa mõtlema, et noh, selline sotsiaalreklaami loomine, et kui sealt valimiskampaaniast nagu sammuke võib-olla edasi või tagasi, et selline sotsiaalreklaam, mis kõnetab, et see võiks olla siis selline. Ja mina arvan isegi, et kui need sotsiaalreklaame luuakse, siis tegelikult need parimad võikski saada oma hääle kaugemale. Et need võikski edastada, miks mitte Euroopa Liitu ja seal siis erinevate kanalite kaudu edasi jagada. Et kuidas noored arvavad? Miks noored arvavad, et on tähtis teineteist kuulata või on tähtis teineteist mõista või olla salliv? Et see on üks mõte. Nüüd, miks või mis viiks noored valima? Et noh, see teema nüüd kõnetab siis enne kõige vanemaid õpilasi, aga see on ju ka üks selline suur murekoht ühiskondades, et valimisaktiivsus ei ole väga kõrge ja eriti ei ole ta seda siis Euroopa parlamendi puhul. Ja minu mõelest siin tegi väga hea võistluse tegelikult Euroskoola, kes siis, noh, kelle kampaania eesmärk tegelikult oligi siis saada neid üleskutseid ja videoid sel teemal, et kuidas saada inimesed valima ja just nimelt noored valima. Et ma arvan, et seda liini oleks isegi ka mõistlik siin jätkata. Et noored võiks siis mõelda selle peale ja pakkuda välja, et mis on need põhjused või mis on need väljakutsed, et millal nemad läheksid valima, et mõelda nagu siis selle peale. Et millised teemad need on, mis noori peaks kõnetama, et nad valimiskastide juurde läheksid ja võib-olla siin ka just, et siis näidata, et milline mõju. Ja siin ma näen, Maidu Varik natuke seda Brexiti teemat on korra haaranud ka, et see Brexit on ju tegelikult väga hea näide selle sama kohta, et kas siis minna valima, mitte minna ja tegelikult mis see tulemus siis võib näidata. Et kuidas see võib tegelikult ühiskonda ka lõhestada ja noh, praegu on seal noh, seni veel käimas on ju kogu see protsess. Ja noh, siis teine asi on see, et mida teha nendel, kes veel valida ei saa, et kas siis nagu ainult läbi valimise saab noor oma mõtteid ja häält kõlama panna või siis ka ilma selleta, et kui ma ei ole veel piisavalt noor, siis läbi milliste allikate mina saan midagi mõjutada, et siin võib-olla ka just, et rääkida sellisest naabruskonda puudutavatest küsimustest, võib-olla selline vabatahtlik töö ja noh, erinevad viisid, et võib-olla uurida siis seda, et kuidas ühel noorel, kes ei ole veel täisealine, on võimalusi oma ühiskonda ümberringi muuta. Et siin võib-olla ka natuke võrrelda, riigiti neid asju ja anda tegelikult üksteisele nõu, et mida ja kuidas. Ja noh, ma mõtlesin, et siin omakorda võib-olla ongi hea selle sama teema lõikes uurida, et võib-olla kuivõrd, noh, ütleme, protesti aldis on üldse üks ühiskond, et eestlastena me, noh, kipume olema pigem sellised vaiksed ja vagad ja isegi kui miski meid häirib, ega me seda väga valjuhäälega ütlema ei kipu, aga samas ütleme sellise teistmoodi temperamendiga inimesed on need, kes väga julgelt lähevad kohe tänavatele ja nõuad õigusi, et võib-olla selliseid kontekste ka uurida natuke ja võrrelda, et mis on need sellised mõjurid, et kas see ongi selline külm põhjama kliima, mis meid sunnib siis olema pigem selline rahulik ja läbimõtlev ja lõunama selline temperament, mis siis noh, mõjub võib-olla teistmoodi, et võib-olla natuke mingit sellist nüanssi uurida. Ja noh, tõenäoliselt tuleb see sama temperamendi küsimus ju välja ka just sellistes nagu valimiskampaaniates või sellistes videoüleskutsetes, et see võiks olla võib-olla ka üks selline teemanurk, mida kaudu seda demokraatia mõtet kombata. Nüüd, kui me räägime kriitilisest mõtlemisest, siis tegelikult kriitilise mõtlemise kontekstis on hästi oluline ju
see, et kas osatakse siis argumente üldse püstitada. Et noh, meie koolides tõenäoliselt aina rohkem selline väitlusõpetus ja argumendiõpetus hakkab kanda kinnitama, aga uurida, et mis moodi on siis väljaspool, et tehnilised vahendid on ju tegelikult olemas ja videokonverentsi või videosilla loomine ei ole üldse keeruline, et võiks julgustada õpilasi pidamagi väitlusturniire veebipõhiselt ka, et kus siis ongi üks seltskond istub ühes riigis ühe laua taga ja teine siis läbi virtuaalsilla teises hoopis riigis teise laua taga, aga just vaadata ja võrrelda, et milline selline argumenteerimisoskus on. Ja see nõuab loomulikult sellist pikemat ettevalmistustööd, teemade kooskõlastamist, et saadaks asjadest ühtemoodi aru, aga just ka, et kui võtta siis sellised noh, Euroopa parlamendi valimiste kontekstis sellised kõnetavamad teemad ja panna õpilased nende üle väitlema. Et see on tõenäoliselt ka miski, mis ühelt poolt viib õpilasi selle temaatikaga rohkem kurssi, aga teiselt poolt võimaldab arendada õpilases sellist argumendi loomise oskust, mis on kindlasti hästi oluline. Ja siin siis noh, võib-olla ka mõneti sellega seotud on selline allika kriitilisus, et kohaliku meedia analüüs. Et ühtepidi on ju tegelikult üldse huvitav vaadata kohalike meedia väljaanteid, aga ka sotsiaalmeediat ja lasta siis õpilastel võib-olla teha natuke sellist vaatlust ja statistikat ja läbi selle siis võrrelda. Noh, kõigepealt saab võrrelda on ju, et mis on üldse need teemad, mis ühiskonda kõnetavad. Noh, meil on praegu on ju lihtne selge, et see valimiste järgne olukord endiselt on ikkagi üsna prioriteetne teema, aga kuidas mujal on? Et mis on need nagu sellised põhiuudised, noh, võtta näiteks mingi selline kas nädalane või kuine periood ja selle lõikes siis tuua välja sellised kõige rohkem kõneainet tekitavad lood, uudised. Ja vaadata võib-olla ka, et kas on miski siis, mis seal ka kattub. Et kui palju näiteks Euroopa Liidu teemad üleüldiselt siis kohalikes riikides, kohalikes meedias kajastuvad, kas see on miski, mis kõnetab inimesi. Noh, tõenäoliselt Suurbritannias Brexiti teema on igapäevaselt üleval, samamoodi on see üleval kogu aeg Euroopa Liidus, aga et kas noh, ka Eestis me seda igapäevaselt kajastame ja seda nagu siis analüüsime, et võib-olla sellised rõhuasetused on ka huvitavad võrrelda ja siin tegelikult saab siis omakorda kasutada sellist meedia kriitilisust, et tegelikult noh, nagu meedia õpetus on ju samamoodi üks sellistest olulistest teemadest, mis meil praegu koolides on hästi palju teemaks. Et mul on hea meel, et tegelikult Hitsa minu mõelest just oli ka see, kes panigi sellise nagu meedia õpetuse või meedia, noh, kriitilise meedia nagu analüüsimise materjaliga välja, et see on kindlasti teema, mida õpilastega peab käsitlema, noh, igasugused valeuudised on ju, et kuidas need valeuudiseid luuakse ja kuivõrd suur mõju nendel on ja kes on see, noh, siis nagu grupp, sotsiaalne grupp, keda see kõige rohkem puudutab, et siin ju mängitakse küll rahvustele, küll siis mingitele stereotüüpidele, et võib-olla nagu neid, noh, selles osas kindlasti on vaja rohkem sellist õpetaja suunamist ja see, need teemad tõenäoliselt sobivad ka rohkem just gümnaasiumi astmes, aga võib-olla võiks olla need teemad ka, noh, miski, mida siis saab niimoodi uurida ja vaadata. Ja tegelikult siis on, noh, siin tasapisi hakkan kokku võtma enda mõtet, et mulle meenus, kui ma pidin sellest teemast hakkama mõtlema, et mida siin jagada või noh, kuidas nagu seda teemat avada ja milliseid projekte teha, siis mulle meenus üks demokraatia päeva teema. Ja see teema oli, ma ei mäleta küll, mis aastal see oli, pärast saab järgi vaadata, et vaadake siin selle esitluse peal, siin selle mõtte taga on üks tärnike ja selle tärni taga on tegelikult üks viide siis sellele samale kampaaniale ja see oli kuula, selle kampaani mõte oli kuula ja tegelikult siis
seal rääkisid Eesti ühiskonna sellised tuntud tegelased oma mõtetest, et mis asi see kuulamine on ja miks on vaja teineteist kuulata. Ja seal tegelikult noh, esitatigi see küsimus, et kas kõlama jääb see, kes räägib kõige valjemini või karjub teistest üle, või jääb siis kõlama kõige kandvam mõte, ehk et kõige parem argument. Nii et see tundus mulle selline noh, väga hea ja mõistlik lähtekoht, et kui nüüd hakata õpilastega seda teemat lahti harutama ja tasapisi vaatama, et kuidas ja mis ja võib-olla mõtlema, et milliseid koostööprojekte teha, et siis see võiks olla õpetaja roll, et olgugi, et nad ei pruugi teinekord osata teineteist kuulata veel väga hästi. See on oskus, mida nad koolis tegelikult arendavad ja õppivad. Siis meie õpetajana saame anda oma õpilaste mõtetele hääle. Ja tegelikult, kui me teeme neid erinevaid projekte, siis need head tulemused või head mõtted, mis sealt sünnivad, et see on meie kui õpetaja võimuses tegelikult neid võimendada. Ja nendele õpilaste mõtetele anda need tiivad, et need jõuaksidki lõpuks välja võib-olla kuskil Euroopa parlamenti ja sinna lauale. Et noh, siin pildi peal on näha teil see sama noor tüdruk Greta, kes tegelikult liigutas ju üsna suuresti kogu Euroopa ühiskonda ja kutsus siis kaasa mõtlema samal ajal, kui poliitikud just kui kogu aeg pööravad miskit noh, selja taha ja et küll meil on aega ja küll meil on mõtteid. Aga kutsuski üles koole streikima ja mul on hea meel, et isegi siin Saaremaal, et mina kuulsin sellest mõttest õpilastelt, mitte enne kuskilt mujalt, et õpilased ütlesid, kas meie ka teeme. Et siis meie roll saab olla see, et me edastame neid sõnumeid ja anname noh, nendele õpilastele võimaluse, et nad saavad ise mõelda, ise pakkuda lahendusi ja need lahendused on siis need, mida õpilased kas ise saavad saata laiali või siis saame meie seda natukene siis toetada. Nii et need võib-olla on siis minu sellised mõtted, ma näitan siin korra veel viimasel slaidil, et Ed Winningus on olemas ka sellised valmis paketid või kitid, nagu neid nimetatakse, et kus on siis jah, et kus on näiteid selle kohta. Et mis moodi ka võiks mingeid teemasid arutada, et siin on siis üks on hariduse kohta, et kuidas saab hariduses õpilase roll ja sõna maksma panna ja teine on siis ka, et ei ole veel piisavalt vana hääletamiseks, aga piisavalt vana, et teha muudatus, et see võib-olla käibki just selle Greta kohta ka hästi. Nii et sellised olid minu mõtted, ma ei tea, kas teil on tekinud küsimus, et Laura on... Suur tänu, Madi-Maria, väga põnev oli kuulata. Et tekis kohe tahtmine ise tagasi kooli minna ja neid projekte teha. Kas kellelgi on mingisuguseid küsimusi, mõtteid tekkinud? Et tegelikult siin viimasel slaidil jah, on konkreetsed nüüd sellised projekti komplektid. Et kui te nendele klikite, te peaksite saama, te võite proovida, te peaksite siit saama klikkida ja kui ei saa, siis me pärast paneme teile siis need, teeme need kätte saadavaks need linkid, et seal on siis konkreetselt juba öeldud nii-öelda samm-sammuliselt, kuidas siis mingit projekti läbi viia, et kui esialgu endal võib-olla ei ole aega ja tahtmist, hetkel ei saanud, aga ma panen need, ma vaatan kohe, ma saan need projektid panna teile kohe siia, linkid, et ühesõnaga need komplektid ja annavad siis üks samm-sammulise juhendi, kuidas mingit projekti läbi viia, mis need eesmärgid on ja nii edasi, et siis saate siit natukene snitti võtta ja miks mitte ka enda õpilastega proovida. Et see esimene on siis natuke noorematele, et seda saab isegi, väljatud on seal lehel, et ka 10-aastastega saaks seda näiteks proovida ja teine on siis pisut juba suurematele, et seda siis ilmselt gümnasistidega rohkem proovida. Nii, pani mõlemad linkid teile siia chatti ka, saate siit ligi ja tegelikult
Juhin veel tähelepanu ka sellele, et kui te nüüd lähete eetvinningu portaali, kes ei ole veel ennast seal registreerinud, siis ma kindlasti soovitan, et minge eetvinning.net ja sealt te leiategi kogu info. Huvita, ma praegu ei saa trükkida, ma kohe Madli-Maria paneb selle linki, et eetvinningu lehel saate sisse logida ja eetvinning live'is, kui te olete nüüd sisse loginud, siis seal kohe kõige ees on suur banner Democratic Participation ja see viibki teid siis sellisesse toredasse gruppi, kus toimuvad temaatilised arutelud, kus antakse nõu, kuidas ühte teist kolmandat teemat oma tunnis kajastada ja kus te võite siis ka leida nii-öelda teisi projektipartnereid. Et siin Margit juba tundis huvi, et kas Madli-Maria ei tahaks teha projekti. No võt, seal Eetvinning Live'ist leiate te veel tuhandeid ja tuhandeid õpetajaid, kellega koos siis teha koostööprojekte. Et ma väga soovitan sinna vaatama minna, uudistama minna ja kui teil on küsimusi, siis te saate alati meie ühendust võtta. Et Hitsa lehel on kontaktid üleval ja saate siis sealt ka abi küsida. Aga tegelikult see eetvinning.net ongi siis nii-öelda värav kogu sellesse eetvinningu maailma ja kui te seal natuke ringi uurite ja vaatate, et siis leiate sealt palju kasulikku ja põnevat. Nii, aga ja mina võib-olla ka omalt poolt ütlen, et tegelikult kui teil nüüd nagu mõne mõtte osas veel on mingid sellised küsimused, siis minuga ka saab ühendust võtta, et võib-olla pärast siis saadame koos minu kontaktid ka, et ja miks mitte loomulikult, et mina olen väga huvitatud sellest, et ka Eesti koolid oma vahel saavad neid projekte teha ja just ka selliseid projekte, kus on siis haaratud teised riigid ja siis just. Meie enda koolid. Et eetvinning ei ole ainult rahvusvaheline koostöö, et see on koolide vaheline, koolide lasteaedade vaheline koostöö, et see tähendab ka seda, et saab ka Eesti õppasutuste vahel teha koostööd ja saab ka siis välismaal. Nii, aga täna me arutasime Madli-Mariaga, et me teeme sellise kiire, mõnusa veebiseminari, pikalt ei venita, et kui nüüd rohkem küsimusi ei ole, siis me tänase veebiseminariga lõpetame, et natuke aega veel hoiame siin seda chati nurka lahti, et kellel tekib küsimusi, siis te saate neid küsida. Aga ega me muud ei saaki soovida kui häid projekte ja kindlasti siis proovige kasutada ka neid ideid, mida Madli-Maria täna välja käis. Aitäh teile!